COVID-19 positive oibagi chang hantharakhlabasu Manipur yauna tongan state tarukta nauna positive oiba henkalakliba si yengsinanaba center na high level multidisciplinary public health team sing thakre. Chief Minister ki sagai ki miyoi saduna drug ki case ta chenaba miyoi ki favor da thabak taunanaba case adu investigating officer da ki halamba miyoi ama police na fari hairi. MPP asi Manipur ki damakta khanba lamdam asibu nungsidaba regional party amani masak thokpa regional party ama oinanaba state asigi miyamna honaminasi haina party asigi president L Krishnadas na fongdorakli amasung leibak asigi oina coronavirus positive oibagi chang yamna hanthare haukiba pung kunmari da anauba case lising ni futaruka chatruk tarataret lakhi miyoi lising yankai mapan henbana recover tawduna recovery rate chada markutara taret gadas suino amayo bangamle mayam bakrum jare dom yeng biri base impact news ni I think okram na hoji pungja se fawbagi maroiba pawsing miyam da pizari leibak asigi oina COVID-19 positive oibagi chang hantharaklabasu Manipur yauna tongan be state tarukta nauna positive oiba henkalakliba sida yengsinnanaba high level multidisciplinary public health team sing thakre. Health Ministry ki matung ina hauji COVID-19 ki anauba case henkalakliba state sing maru oina Manipur, Arunachal Pradesh, Tripura, Kerala, Odisha amadi Chhattisgarh da team sing asina ahanba oiribe state sing asigi fibam kupna yengsilaba matungda matau karamna COVID-19 asi control tawgadagi amadi kari karamba thaudang laukhatpa yai haiba adu yengsinkani hairi. Manipur ki oina additional DDG amadi director EMR Dr. L Swasti Charan na luchingba kangbu amana yengsinkani hairi. Team sing asina state sing asida hek thungbaga COVID-19 ga mari leinana chathariba thabak thauram sing testing surveillance amadi containment operation yauna vaccination ki thabak sing yengsinkani hairi. Chief Minister N Birengi sagai gi mi saduna drug ki case ta chenaba mi gi favor da thabak taunana ba case adu gi investigating officer da ki halamba mioi ama police na fari hairi. Faraba mioi adu gi maming namoizam Jemikanta alias Angamba chahi kunga taret apokpa gi maming namoizam Brojen leifam kakching khunau ningomba makha laikai dagini hairi. Mioi asi makha tana wahang pa hong taunana ba court na judicial custody da remand pikre adubu miyoi adu COVID-19 test tawrubada positive report lakpadagi sajiwa jail gi tongan ba isolation da thamkre hairi. Imphal East SP and Herojit Maitai na thadorakpa report amagi matung ina namoizam Jemikanta na Irilbung police station da NDPS case amaga mari lainana IO oiriba police officer amada chief minister Nongthombam Birengi sagai gi mi saraga case aduda chenariba miyoi singi favor da thabak taunanaba ki hallambani hairi. Thodok aduga mari leinana sasinaba miyoi adu Irilbung police station na phabani haina paw asina makhatari. Asigumba thodok asi matungda kanagumba miyoi amatana taudanaba loinana karigumba tungda amuk asigumba thodok asi tauba taragadi ain gi matung ina akanba chairak phangani haina Imphal East ki SP and Herojit Maitaina Jackson Warol thamlakli. Panbayaba amana Imphal East ki SP and Herojit Mitai gi mityeng makhada Imphal East narcotic cell gi officer in charge Irilbung police station Porompat police station gi police team amadi yadagi volunteer singna Kanchipur da laiba MU gate manakta achat awok check tawbada Imphal West narcotic cell gi constable driver ama yauna miyoi ani heroine number 4 ga konana fakhibani. Thodok asigi matungda Imphal East ki SP na drug lalonba asida chenaba sing thigatuna fabani haina lauthokibani. Thodok asiga mari leinana Irilbung police station na case ama laukhatuna thizin humjinba haukibani. MPP asi Manipur gi damakta khanba lamdam asibu nungsijaba regional party amani miyam gi support yaudana party asina masak thokna thabak tawba ngamloi maram asina hena masak thokpa regional party ama oinanaba state asigi miyam na hotna minasi haina MPP ge president L Krishnadas na fongdorakli. Wafam asi lakadoriba kumja lisingani ga supna kungani thoida pangthokadoriba tarani thoi suba state assembly election da Sekmai amasung Andro Assembly Constituency da MPP gi mirep oina thokadoriba Dr. Ningthauzam Vidyananda amadi
Ahaibam Bale Asibu Taramna Okpagi Thoramda Fongdokibani MPP na Sinduna Polo Ground Maningda Leba Party asigi office da pangthokiba taramna okpagi thorom aduda Krishna Dasna Makhatana Telaba Matamda Party asina lengak pairamba matamda state asida hiram kayada masak thokpa thabak kaya tauramki Makhatana state asida hiram kayada Manipur gidamakta amadi miyam gidamakta hiram kayada thabak tauba ngamnaba gidamakta party asina kanna hotnari Makhatana su hotnakigani haiki Manipur की सत्तंग नाको पांबा मणिपुर की प्रजा में हम सीधा इना अंगचनी मदी कोई उधर खतन नहीं सी हो की बा सरकार क्या मंगना मणिपुर सीधा शासन तो की अदबो तेला बा मतमदा मणिपुर रे एमपीपी न सही अनि मखाई शासन तो को मतमदा नसी मणिपुर रे कयाम डेवलप अकुन तोरम के बदो नसी की प्रजा ना नसी की मिरो ना लोइना मसी खंगलो नातन समना हरबदा मणिपुर की वजि यालेन सरू ओइदिबा यूनिवर्सिटी कनाना तोरमे एमपीपी ना सिग्नेचर Matamda, Ikai Kumnazaraba, Ali Mudin Nursing Nasser, Oymatamda. Sita Nate, Hoji, Miyangi Punsita Liba, Manipurgi, Ana Layengi, Luxan, Rimusana, Miam, Kamirse, Matamda, MPP in the Torah. Madamadona Hoji, Idam Sheba, say Ekoi Loina, Miam, Masibi Wakalon, and Amukam MPPs na, 100 Live 2022, Sita Sakat, Pilon and Nava, Honominasi, Aduga Namso Soitan, Namanaga Saleh, I do not Hoji, and the same Masing. Suna Tabo Navake for Yam Ponazari, Adonamiam, Gisava, Togi Social Tipinabu. Ukrul District Manung Chanba Tasar Village Fauduna Chatliba, Ramba, Lambuidagi, Lamlang Village Faubagi Lambigi Saruk Sem Gani Haina work order Tokrabasu Nasifauba Sembidre Haidi. Lambiasi Mamang Chegi December Thada PMGSY Phase 2 Gimakada Manipur State Rural Development Agency na MS Morung and Sons Kauba Agency Amada Lupa crore tara mari ka lakh ni futaru ka lising humbudra marida tender ki khuthangda work order pikibani adubu hairiba lambi asi semdabaki mayoka mari lainana contractor natraga work agency gi mathakta Tasar Village Authority Court na Manipur State Rural Development Agency gi Rural Engineering Development gi Chief Engineer da ai bacherol ama pisinduna wakat kre hiramasi gi matangda Tasar Village Authority gi Headman AS Sinmina Thadorokpa video release amada mahak na hai lambi asi semdabana maram oiraga khunja singna nongju tha oirakpasida hena khudong chadaba mayoknare asigumba phibam asida mari lainaba contractor natraga work agency na tumina laisinba yaningde Tasar Village amadi yumthangnariba khul singna lambi asi work order gi matung inna piriba matamgi manungda Semgani Haibagi Tazaba Tamduna Lakpani, Adubu, Hauzik Tataruk Helaba Fauba, Sembi Dabaki Damakta, Contractor Natraga, Work Agency Matakta, Manipur State Rural Development Agency na, Mityang Changbi Dune Action Lokat Piyu, Karigumba Chayol Amagi Manungda, Chap Chaba Tabak Paikatrabadi, Kunja Sing Action Lokat Lagani, Hairakli. From Ramver. BMGSY Phase 2 road construction from Ramver or Lampui to Lamlangkit via Tushar Village, package number MN09231. Masiki work order December 2020 da MS Marung and Son Agency da Thokrabani. Adubu Hojik Pawa Tabak Amada Pangtok Taduna Laibegi Tama Kunja Mayamna Nungaidaba Pongtokpa Oina Chief Engineer da complaint letter Tajin Kre Tushar Village Kunja Mayamna Nungaidaba Pongtok Pasi Concern Department na Atuba Matamda Tabak Oina Pangtok Pio. Manipur lengak na constituency khuding magta COVID ka mari lainaba thabak tauram singda ahenba mityang thamlaga season nanaba MLA singda lupa lakh kuntra pikrabasu Wabagai High School da Wabagai constituency ki oina hangliba community home isolation center da local MLA ki maikai dagi supnagi lupa lising tara manga khak pirak panatana atai mateng amata pirak tabana center asi chalaibada awaba kaya mayok na rihaina volunteer singe maikai dagi pendaba fongdorakli Hiramasiga Mari Lainana Center Asigi Volunteer gi in charge Puriba Wabagai Club Tarani Thogi Apunba Bodi Oriba Citizens Association for Rural Development CARD ki President Huidrom Kesorjitna Wabagai High School gi Community Home Isolation Center asi Wabagai Constituency gi MLA na
chairman oiba amadi SDO kakchingna convener oiba committee ama semlaga chahi asigi me thagi ahan ba chayol dagi hangdoktuna ngasi fawba makoina volunteer oiduna chalaiduna lakli Center asigi inmate singi chaki oinadi masagi mayum dagi puhalaklabasu ising yauna atay nongmada changba polam kaya makoigi maikai dagi su piba yauri Hariba mathau taba polam sing asi local gi pukchel chawba miyoi kharana mateng pangba amadi MLA na pirakpa lupa lising tara manga aduna sinbada awaba kaya mayoknari maram asina hiram asida local MLA amadi lenga ki mari leinaba singi mityeng changbiu haiki Labor maintenance Punamaxi, one about local MLA Zinga, Chica Marie Nevada, Magiki and the La Punta Kaitokre, Hariba, Taki Laxasina, Matagi, Labor, Magiki and Regi, Isolation Center, Singasida, Bogi expenditure, Labor La Punta, the Gi, I wouldn't have said, I even know what does Uzere, the show officer, Salakansida, Taki Lax, or the city Uzere, as if how would you in a D, whenever MLA, the site, when a Pangil Sintara Manga, Tangi, you can have it has a delay, I do what you call the day, you look at for Yangwana, for Laiba Salaiba, Suyam Sang Robesame Amasi, Laiba Social Worker, Mayamano, which be club organization, Mayamana, Laiba Miana, Vido from Martin, for the powder for Salina for Awabazi Lay. Kendrogi Manung Channel Laiba, Idilbung Station Nifuda COVID-19 second web na Awaba Chaiteng Fangliba Yum Tom Glising Tarani Toy Channa, Taknanaba, Chana, Taknanaba Polam Sing Fangalagani. Miyoiba kunai gi mateng pangba amadi COVID-19 laina laichetta rajniti tawriba si laibak thibani haini MLA Karam Shyamna phongdokri Laumi Singh ga unaba amada MLA Karam Shyamna hai langthabal kendra gi oina chahi asigi April thadagi hauraga COVID-19 laina laichet asina awaba piriba miyoi singda cabinet minister amadi local MLA ama oina chana thaknanaba potlam phanghanba yauna pangba yaba mateng pangduna lakhi Kendra Siki Oina Community Home Isolation Center ama Standard Robert School da hangduna center asida leiba miyoi singda volunteer mapan pungkun mari thamduna darkar leiba chana thaknana ba potlam phanganki loinena Kendra Sigi containment zone haina lauthokraba mafam chanipanga marfu humdoida chana thaknana ba potlam phanganki mahaki mityang makhada Kendra Sigi nahakaya ama thoglaktuna miyambu vaccine kap thoknana ba haiduna mass awareness pibagi thabak paikhatliba Tagat ningai ni haiki ngasigi kendra asigi miyoi kaya ama target ki masing dagi hena vaccine kapa ngamle vaccination program asi loibaga mahaki pandamda kendra asida lairiba lofam sing matam chana lau singu tawhangani haiki Miyoibagi punsida thabak si tawba kanda humanity go thabak politics tawdaba covid ta politics tawdaba haibo kalon se engonda madugi concept ama layabani tha ama ge mayada lockdown lakraba matungda positivity oidaba family mayam se di yamna thabak subam nomham se lertabadagi waba mayam se khallaba matungda highest level committee central committee na warap lorba matungda adoga humanity service ta koi politically adi ranti tobam thokte habgi wakalonda akoina langbal kendra da family listing trying to gumba committee ge through da koi item manga whole langbal kendra ge praja sinda family kuding mutai honna bo honna jari aduna masida ati MLA gi ni mana bol lep kadabani aduna adani haibagi wakalon thadoga thamoi sengna koi ge volunteer singna honna jaraga angamba mateng khara pangna ba taropada langbal kendra ge praja singna cooperation PBO Bisnupur District Hospital Mapung Fana Mahusagum Mathauning Thina Tauhanaba Manipur Lengak na Sinbiu Haina Bisnupur Assembly Constituency gi MLA Govindas Konthozam na Lengak ki Pokning Chingsilakli Wafa Masinga si COVID-19 Monitoring Committee ga COVID-19 Task Force Bisnupur ga khusam naduna Bisnupur Ward number 7 da mass vaccination campaign haudokladuna MLA na phongdokhibani Thoromaduda MLA Govindas na COVID-19 dagi ngak thoknana ba khwaidagi faba lalongdi vaccine kap thok hobani maramasina miyamna akiba laitana vaccine kap thok si haiki matang swai sa break amalawzage break ki matungda malem amadi India gi leriba COVID-19 gi update amadi Manipur amadi malem gi tongan tongan be ipaw sing puduna lakjage impact news pumi yeng tadana lebiu
You are watching Impact TV, engaging, empowering, and impacting lives. Mayam bamukana taram nok cheri bulletin asigi makhata ba pau miyam da pisari. Leibak asigi oina coronavirus positive hoibagi chang yamna hanthare haukiba pung kunmari da anoba case lising ni futaru ka chatruk taratare lakhi miyoi chani pan yankai humdoina laikhide miyoi lising yankai mapan ki mathakta recover tawba ngamduna leibak asigi recovery rate chada marfutara taret ka 10 suino amada hengalakle. Ministry of Health and Family Welfare na thadorapa report ki matung inna leibak asigi oina hausik fawbada apunba confirm case crore ahumga lakh mari ke lising yankai nipan hen bani laikhidaba masing na punna miyoi lakh mari ga chahum tarani thoi shukre miyoi crore aniga lakh marfutara mangaga nifu mari hen bana laying badaki fagalakre hausik leibak asigi active case lakh mangaga lising mapan ga chatru kunthra tare lairi virus asidagi ngak thokna bagi pandam da leibak asigi oina haukiba January 13 tagi chatharakiba vaccination gi matung inna manung channa haukiba pungkun marida miyoi lakh nifuni thoi galising homfu mari gi mathakta covid vaccine kap kibaga loinana leibak asigi oina ngasi fawbada punna miyoi crore kunthra mari galising humbudra taruk henbada covid vaccine kap khre hairi nakal amaromda malem gi oina coronavirus gi apunba confirm case crore taranipan ga lakh kunthra mari ga lising kunthra humbai hen khre miyoi lakh kunthra mapan ga lising humbudra ma to hen bana laikhidre layeng badagi fagalakhiba migi masingna crore tarataru ka lakh humbudra mapan ga lising nifu ma to hen khre malem gi leibak sing gi manungda US na coronavirus gi apunba case crore ahum ga lakh nifu manga ga lising humfu ma to hen duna virus sina khwaidagi sokhalaba leibak oiri India na anishiba amadi Brazil na apunba case crore amaga lakh marfutaruka lising kungani to henduna ahum subada lairi Imphal East District ki manung channa singjamai wangma khetri laikai da laiba kakching tabam Shivakumar Sharma gi yum gi gate ta Chinese hand grenade ama sakhang daba singna thamlam le hairi hand grenade adu ngasi ayuk pung 10 makhairom taba matamda thengnarakibani Singjamai police station da pau piraba matung da yengsin khibaga loinana Manipur bomb disposal team laktuna hand grenade adu tek ta kaidana laukhat khibaga loinana grenade adu Singjamai police station na seize tawduna thamkhre hairi kakching tabam Shivakumar Sharma Chahini Funithoi Apokpa K. Devananda Sharma, Manipur Police Department ki Constable Driver Oina Laibani Hairi, Mahak Hauzik Imphal West District ki Narcotic Cell da posting taduna lairibani. Hand grenade adu kanana karigedamakta thamlambano haiba chapchaba khangbangamdri. Better food and permanent employment and no to forced labor haiba sida Midday Meal Workers Federation of India na July taraga mathoida chathagadoriba protest asida All Manipur Midday Meal Workers Union nasu mapung fana sagwatkani hairakli All Manipur Midday Meal Workers Union gi President Sanasam Mainauna phongdorakpagi matung inna protest asi Midday Meal Workers singi minimum wages hengatnanaba midday meal scheme da makhal amatagi privatization tawbidanaba midday meal workers singi imung manungi miyoi singda thagi chakthung kg 10 dagi tadana lemna pibi bayauna tongan ba demand tare tawraduna chathagadabani hairi protest asida Manipur gi oinasu tongan ba mafam singda lairiba midday meal workers singna mapung fana chathananaba appeal tawrakli Cook workers in the Paujin Pizari Maramdi, Akoisi, Tang Taramathoida, Akoyi, Akanba protest Samalay, Adu Akoina, Dilisa Pantuko to Yadravanina, Yamna Tuna, Cook Singa, Magi Zagasina, Madam Sana, protest Tovinova, Cook Singing from the Madam Di Carino Avada, Masia Akoyi, wages Hengalat Nava, the Akoyi regular Tananaba, Asumba, Yama Akanba. Instruction ama dilidagi lakpadagi aina cookie workers singa paugil recipe.
बीजेपी हौदोगलंबा श्यामा प्रसाद मुखर्जी की मपोकुमोन का मरी लेना ग्रीन नाविया कैंपेन बीजेपी मणिपुर प्रदेश की स्टेट एग्जीक्यूटिव मेंबर ओ मालेसना हौदोख्रे थौरम अदुगा मरी लेना मालेसना हाई उवा यानथपना ओहलकलिबा अयिंग असागी खलदा कायहलकलिबा असिदगी खरदा ओइरबसु कंजनबगी पांदमदा श्यामा प्रसाद मुखर्जी की मपोक कुमोन सिंह असिगा निंगसिंग थौरम गा लोइनना constituency asigi oina campaign asi chathakibani hairi loinena campaign asigi manung channa constituency asida paktaknana u chara kaya tharagani haiki ngasi haudokpa numita constituency asigi mera khong marilda uhai panba u chara kaya thaki Chief Minister Nongthombam Birena Luchingba Lengakna Manipur gi senglaba mafam ama oiriba Kanglada leiba Kangla sagi mayadagi kabak lokthokibagi thawongbu All Manipur Indigenous Thangta amadi 100 ever horse riding team na thagatpa amadi nungaiba phongdorakli ngasigi khuman lampakta yelhau masa ama oiriba thangta gi mahairoi sing amadi oja singa loinana chathakiba thawram amada lengakpu thagatpa phongdokhibani loinana Laibak asibu nada yektaba chahong ngahongba ingtap na panba lamdama mo oirasanu hairakli PMGSY gi makhada kakchingdagi langmaidong fauba semliba lambi gi fibam hianglam constituency gi MLA Dr. Wairade Shyamna yengsinkhre Mari Lainaba Department gi Miyoi Sing Yauna Chatkiba Khongchat adugi matangda MLA Radesh Shyamna kilometer taruk makhairom sangba lambi asi COVID na maram oiraga ningthina thabak suba yakhidrabasu haujikti thabak asi chang naina suhanduna work order da pikiba matam aduda loisinana ba hotnagani matam asida lambi asi yamna quality lainana ba thabak suba yanana ba lambi asigi nakyata tariba khulsingi club maira paibi singnasu cooperation PBU haiki Pasigi pak pasi sarang na koila thaga da usap na rani pan aduga matai da lungi sok le ro hum duni punna marigi aduga pak ko ga da bani aduga tha basina koina uji thare ba lepa ka nung basina foot kari inchi ni pan ga tha ba ga da bani aduga mathata double layer gi WBM ta aham layer duna inchi taru ani shuba layer duna inchi hongini special eba model eba road amani ate tawre ba PMGS pai da gi top pak pasu hen ba tha ba so hen ba aduga model eba to barot amani Bisnupur district ki manungda laiba lokol kaya ising phangdabadagi law ningthina paloidabagi fibamda lakpadagi lawmi kaya kok ta khut hapnare lawmi singi awaba si koknana ba lawtak pat ki moirang low level canal asi lengakna ising thagatnana ba mari leinaba singda yengsin biu haina CPI Manipur State Council na pauzelakli Thobal district ki hayal lokol da kumgi nong chudaba lawfam singda ising leitabadagi lawmi singna lanai water tanker wairaga ising chingduna law unaba yaure hiramasiga mari leinana khangabok development society ki secretary N Kiran Kumar na haukiba chahi singda phau marang kaina puthoklamaba haye lalong asi chahi asigi oinadi kumgi nong chudabana maram oiraga law panba yadre loinana lawfam asida ising purakadaba ithai lakhong singsu fail oibana maram oiraga ising purakpa yadre maram asina lenga ki mari leinaba singna mityeng changbiduna ising phangana ba thabak paikhatpiyo haina appeal tawrakli All Manipur Kidney Transplant Patients Welfare Association na kidney transplant patients kunga mangada ahanba phase ki oina hidak sinakre hairi ngasi association asigi general secretary TS Badan media advisor PS Lanajit NR media gi proprietor NR Rajesh yauna association asigi makhada leiba kidney transplant patient kunga mangana chanana ba hidak ahanba tangka ki oina khusinakhi Lamdamasigi issue kayada saruk yaduna miyam gi thabak toriba all club organization association amadi maira paibi loop akom loop kanglaipa ki kunga matoi shuba mapokumon pangthokre mapokumon asina lakpaga loinana loop asina lamdam asida nungsi chanana leiminaduna apunba kanglaipa ki saktam ngakminasi haina appeal tawrakli Nifutaret Suba Copa America Football Tournament ki ahanba quarter final match ta Peru amadi Paraguay anina lamba taunaragani
South American Football Confederation gi mityeng makhada tha asigi tara mari dagi hoduna Brazil na yumbu oiduna chatharakliba tournament asigi ahanba quarter final match asi hayeng angan ba ayuki pung ani makhai taba matamda Brazil gi Estadio Olimpico Pedro Ludovico da sanagani chathariba tournament asigi ani suba quarter final match tana Brazil amadi Chile ani na lamba taunagani hairiba match asina hayeng ayuk pung manga makhai taba matamda Brazil gi Olympic Stadium da sanagani Tarataruk suba Euro Cup 2020 के अहानबा क्वार्टर फाइनल मैच ता स्पेन अमदी स्विट्जरलैंड अनिना लंबा तौनरगनी यूनियन ऑफ यूरोपियन फुटबॉल फेडरेशन की मित्यंग मखादा चथरकिबा टूर्नामेंट असिगी ngasi sanaga tawriba ahanba quarter final match asi Russia gi Krestovsky Stadium da numidang pung 8 makhai taba matamda sanagani chathariba tournament asigi ani suba quarter final match na Belgium amadi Italy anina lamba taunaragani हारिबा मैच असिना हयेंग अयुक पुंग तरानी थोय मखाई ताबा मतमदा जर्मनी की एलियंस एरेना दा सानगनी अरोइबदा बुलेटिन असigi हेडलाइन समुखहना मियाम दा थमसरी लेबाक असigi ओइना कोविड-19 पॉजिटिव ओइबगी चांग हंथरकलबसु मणिपुर यावना तोंगान तोंगान द स्टेट तरुकता नौना पॉजिटिव ओइबा हेंकलकलिबा असि येंगसननबा सेंटर ना हाई लेवल मल्टी डिसिप्लिनरी पब्लिक हेल्थ टीम सिंग थाखरे चीफ मिनिस्टर की सागई की मियोई साधुना ड्रग की केस चेनबा मियोई की फेवर द थबक तौननबा केस अदु की इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर द की हलंबा मियोई अमा पुलिस फारी हाइरी MPP असि मणिपुर की दमकता खनबा लमदम असिबु नुंगसिजबा रीजनल पार्टी अमनी मसक सोकवा रीजनल पार्टी अमा ओइननबा स्टेट असिगी मियामना होटनमिनसे हाइना पार्टी असिगी प्रेसिडेंट एल कृष्णदास ना फोंदोरकली अमसुंग लेबाक असिगी ओइना कोरोना वायरस पॉजिटिव ओइबगी चांग यामना हंथरे हौकिबा पुंग कुनमरी दा अनौबा केस लिसिंग निफुतरुक चतुक तरेट लाखी मियोई लिसिंग यांखै मापन हेनबने रिकवर तौदुना रिकवरी रेट चादा मल्की 13 का 10 अमा यौबा ngamle